Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫитес ҫултан ял хуҫалӑхӗнчи производство кооперативӗсене грант парса пулӑшӗҫ. Министрсен кабинечӗ тӗрлӗ патшалӑх программисене улшӑнусем кӗртрӗ. Хӑтлӑ пӳлӗмсем шурӑ вырӑн таврашӗ. Апла пулин те пурте ирӗк пирки ҫеҫ ӗмӗтленеҫҫӗ. Куславккари колонире уҫалӑхсен кунӗ иртрӗ. Шупашкарта энергие перекетлекен программа ӗҫлеме пуҫлать. Ҫапла майпа коммуналлӑ тӳлев чакмалла. Техника сӑнавӗн хакӗ 12% ӳсет. Ҫӑмӑл автомашинӑшӑн 50 тенкӗ ытларах тӳлеме тивӗ. Ытти транспортшӑн 10 тенкӗрен пуҫласа 110 тенкӗ таран. Министрсен кабинечӗ паян транспортӑн техника сӑнавӗн хакӗсене палӑртрӗ. Атӑлҫи округӗнче техника тӗрӗслевӗ чи йӳнни Мордовинче тата Пермь тӑрӑхӗнче 340 тата 366 тенкӗ. Чӑваш Ен ку кӑтартупа виҫҫӗмӗш, 380 тенкӗ. Тӳлев 12% ӳсӗ. Юлашки хут вӑл 2011 ҫулхи раштав уйӑхӗнче улшӑннӑ. Ларура ҫавӑн пекех Чӑваш Ен экономикине ют ҫӗршыв инвестицийӗсене илӗртмелли майсене пӑхса тухрӗҫ. Ют ҫӗршыв укҫи-тенкипе ӗҫлеме ирӗк паракан право акчӗ ытти регионсенче те пур. Чӑваш Ен те халиччен ку ыйтупа ӗҫлемен мар. Юлашки ҫулсенче темиҫе ӑнӑҫлӑ проект та хута янӑ. Калӑпӑр, Канашра Девелей соуссен завочӗ ӗҫлет, Испани концернӗ хутшӑннипе акрил ваннӑсем тӑвакан предприяти хута янӑ. Халӗ инвесторсен ӗҫӗ-хӗлне саккун йӗркелесе пырӗ. Унпа килӗшӳллӗн пирӗн республикӑн экономикине укҫа хывас текенсем ҫӗр, ҫурт-йӗр туянма пултарӗҫ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки 10 ҫулта ӗҫ вырӑнӗнче сусӑрланасси икӗ хут чакнӑ. Апла пулин те строительствӑра, тирпейлекен промышленноҫра тата ял хуҫалӑхӗнче кун пек тӗслӗхсем час-часах пулаҫҫӗ. Михаил Игнатьев статистикӑна министерствӑсен коллегийӗнче тишкерме, хӑрушлӑха чакармалли майсене пӑхса тухма сӗнчӗ. Министрсен кабинечӗ 2013-2020 ҫулсенчи агропромышленноҫ аталанӑвӗ программӑна улшӑнусем кӗртрӗ. Ҫакӑ федераци программи улшӑннипе ҫыхӑннӑ. Кӑҫал тытӑма 1 миллиард та 5 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Грантсем те улшӑнӗҫ. Ҫитес ҫултан ял хуҫалӑх кооперативӗсем патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе усӑ курма пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Чӑваш Республики энерги перекетлессипе ҫыхӑннӑ проекта хутшӑнакан виҫҫӗмӗш регион. Кил-ҫуртсене пыракан ӑшӑшӑн халӗ пурӑнакансем 20% сахалрах тӳлӗҫ. Ҫакӑ ҫанталӑк улшӑнӑвӗсене тӗрӗслесе тӑракан техника лартнине пула ӗҫлеме пуҫлӗ. Энергие перекетлеме май паракан ҫӗнӗлӗхсем пирки Шупашкар хула администрацийӗнче калаҫрӗҫ. Ҫӗнӗлӗх ӗҫлесе кайтӑр тесен коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмне ҫӗнӗ хатӗрсем лартмалла. Паллах, вӗсем йӳнӗ мар. Анчах халӑх ҫакна туймӗ. Ытлашши укҫа тӑкакламалла пулмӗ. Инвесторсем тӑкакланӑ укҫана темиҫе ҫулта тавӑрма палӑртаҫҫӗ. Ҫын хваттере килекен ӑшӑшӑн уйӑхне пин тенкӗ тӳлет пулсассӑн, ҫӗнӗлӗх вӑя кӗрсен 800 тенкӗ ӑшӑшӑн куҫса пырӗ, юлнӑ укҫа вара инвесторсене ҫӗнӗ тытӑмшӑн кайӗ. Улатӑрти ача сачӗ кӗҫех шӑпӑрлансен хаваслӑ сассипе, савӑнӑҫӗпе тулӗ. Авӑн уйӑхӗнче вӑл 240 пепке йышӑнма пултарӗ. 2015 ҫулхи авӑн уйӑхӗччен пӗр ача та садике каяймасӑр черетре тӑмалла мар. Ҫакнашкал тӗллев лартнӑ Чӑваш Ен. Шкула каякан ачасем вӗренӳ ҫулталӑкне кӗтсе сумкӑна, кӗнеке-тетраде, тумтире тирпейлеҫҫӗ. Улатӑрти ача садне кайма хатӗрленекенсем те тӑрӑшсах авӑн уйӑхне кӗтеҫҫӗ. Кӑҫал вӗсем ҫӗнӗ кермене куҫӗҫ-ҫке. Ку вырӑнта малтан та садик пулнӑ. Ӑна вӑрҫӑ хыҫҫӑн тыткӑна лекнӗ нимӗҫсем ҫӗкленӗ. Малтан вӑл шкул шутланнӑ, унтан пӗчӗк ачасене куҫарнӑ. Вӑйӑ пӳлӗмӗ, ҫуллахи веранда, спорт залӗ – йӑлтах чун каниччен вӑхӑта хаваслӑ ирттерме, шӑм-шака ҫирӗплетме те пулать. Авӑн уйӑхӗн 27-мӗшӗнче шкул умӗнхи пӗлӳ паракансен кунӗ тӗлне кунта чӑн-чӑн уяв йӗркелеме палӑртнӑ. Пурӗ кунта 12 ушкӑн йышӑнма пултарӗҫ. Авариллӗ ҫурт-йӗрте пурӑнакансене те савӑнӑҫлӑ хыпар кӗтет. Ҫӗнӗ ҫурта куҫармалли программа тӑрӑх 44 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫавӑнпа та юрӑхсӑра тухнӑ 63 ҫурта ишӗҫ. Кунта пурӑнакансем валли ултӑ ҫӗнӗ ҫурт ҫӗкленӗ ӗнтӗ. Регина Кубайкина, Дарина Игнатьева, Евгений Анисимов, Республика. Утӑ уйӑхӗнче ҫеҫ ӳсӗр водительсене пула виҫӗ авари пулнӑ. Вӗсен айӑпӗпе икӗ ҫын вилнӗ, пӗр ҫын аманнӑ. Кӑҫал кӑна республикӑра эрех-сӑра ӗҫнӗ 3 пине яхӑн водителе тытса чарнӑ. Вӗсенчен пинте тӑватҫӗрӗшӗ медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухма килӗшмен. Вӗсен айӑпӗпе ҫул ҫинче 59 авари пулнӑ, тӑхӑр ҫын вилнӗ, 73-шӗ аманнӑ. Руль умне ӳсӗр ларнӑ водительсене тупса палӑртас тӗллевпе утӑ уйӑхӗн 11-13-мӗшӗсенче ҫулҫӳрев патшалӑх инспекцийӗ ӳсӗр водитель рейд ирттерет. Енчен те эсир руль умӗнче эрех-сӑра ӗҫнӗ водителе асӑрхарӑр пулсан 24 27 11 62 00 22 телефонсемпе шӑнкӑравласа пӗлтерме пултаратӑр. Тен, ҫапла майпа камӑн та пулин пурнӑҫне ҫӑлма май пулӗ. Шупашкарти пӗчӗк калӑпӑшлӑ карапсен патшалӑх инспекцийӗ те куллен рейдсем ирттерет, анчах ҫул ҫинче мар, шыв ҫинче. Йӗрке вара ҫавах, штурвал умне ӳсӗрле лармалла мар, хӑвӑртлӑха ӳстермелле мар тата документсемсӗр ҫӳремелле мар. Ҫулла чылайӑшӗ шыв хӗрринче канма кӑмӑллать. Анчах шел те нумай чухне асӑрханулӑх пирки манатпӑр. Шыв хӗрринчи хӑрушсӑрлӑх йӗркисене кашнийӗн пӗлмелле ҫеҫ мар, ҫирӗп пӑхӑнмалла. Кӑҫал шыва кӗмелли тапхӑр пуҫланнӑранпа 19 пысӑк инкек пулнӑ. 13 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, сакӑр путакана вара ҫӑлма ӗлкӗрнӗ. Инкексем ытларах чухне шыва ӳсӗрле кӗнипе ҫыхӑннӑ. Вӗсем вӑй-хала тӗрӗс хаклайманран шар кураҫҫӗ. Сивӗ шывра ал-урана шӑнӑр туртма пултарнине те шута илмелле. Пӗлмен вырӑнта шыва тӳрех сикме тӑрӑшмалла мар. Мӗншӗн тесен пуҫпа тӑрӑнас, мӑй сыппине хуҫас, тӑна ҫухатас хӑрушлӑх пур. Шупашкарти пӗчӗк калӑпӑшлӑ карапсен инспекторӗсем кашни кун тенӗ пекех Атӑл хӗрринчи шыва кӗме юраман вырӑнсене тӗрӗслеме тухаҫҫӗ. Ытларах бетон сарнӑ тата юханшыв портне хирӗҫле вырнаҫнӑ хӑйӑрлӑ лаптӑксем пӑшӑрхантараҫҫӗ. Шыв хӗрринче канакансене ҫеҫ мар, кимӗ-карап хуҫисене те тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Штурвал умне ӳсӗр ларнӑскерсене тата техникӑна регистрацилемен е удостоверенисӗр ҫӳрекен водительсене штраф тӳлеттереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех саккун тӑрӑх банан хурӑмлӑ кимӗпе тата гидроциклсемпе ярӑнакансен ҫынсен шыва кӗнӗ вырӑна 50 метртан ҫывӑха пыма юрамасть. Шӑрӑх кунсем хӗвел ӑшшипе йӑпанма йыхӑраҫҫӗ ҫеҫ мар, асӑрхануллӑрах пулма хистеҫҫӗ. Инкек ура айӗнче теҫҫӗ халӑхра. Тимлӗ пулни нихӑҫан та ытлашши мар. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Антон Вовк. Ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунне халалласа Куславккари хӗрарӑмсен колонийӗнче уҫалӑксен кунӗ иртрӗ. Ҫапла майпа саккуна пӑсса йӗплӗ пралук леш енне лекнисем те уява ҫывӑх ҫыннисемпе, мӑшӑрӗсемпе, ачисемпе пӗрле кӗтсе илчӗҫ. Йӗплӗ пралук ҫеҫ уйӑрса тӑрать кунта пурӑнакан 670 хӗрарӑма. Ку колонире ытларах ҫын вӗлерекенсем вӑрӑсем лараҫҫӗ. Вӗсен те чунӗнчи юрату, шанчӑк туйӑмӗ тӗвӗленни сисӗнет. Юратупа шанчӑк ҫемье кунне уйрӑмах кӗтеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗнчен те хаклӑрах йышӑнаҫҫӗ ӑна. Ятарлӑ тумтир ҫӗлеҫҫӗ, ҫи-пуҫа капӑрлатаҫҫӗ. Ҫывӑх ҫынсемпе тӗл пулмалла-ҫке. Нет России без стрелы соловья и твое ромашковое поле. Залра ларакансен те куҫӗсем шывланаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче колонире юсанакансен ачисем, мӑшӑрӗсем, амӑшӗсем, ашшӗсем. Пурте пурнӑҫ кукӑр-макӑрне пула кунта лекнӗ ҫыннипе часрах ирӗкре тӗл пуласшӑн. Вера Костромина 11 ҫул кунта кирпӗч шутланӑ. Халӗ ирӗкре. Апла пулин те уявсене килсе кайма вӑхӑт тупать. Ӑна пӗлекенсем те сахал мар. Тӑванӗсене курма килнисем колонире мӗнле пурӑннипе те паллашма пултарчӗҫ. Ҫывӑрмалли пӳлӗмре шап-шур вырӑн таврашӗ. Хӑна ҫуртӗнчи пекех, анчах кравать хуҫин сӑнӳкерчӗкне тата вӑл кунта хӑҫанччен пурӑнассине палӑртнӑ. Ҫӑвӑнмалли пӳлӗмре те питӗ лайӑх. Кӗпе-йӗм ҫумалли машина, пит ҫумалли вырӑн кашнин уйрӑм. Апат енчен те кунта кӳрентермеҫҫӗ. Пӑтӑпа яшкасӑр пуҫне ҫупа ҫӑкӑр, ҫӑмарта, котлет та ҫитереҫҫӗ. Социаллӑ лифт тӑнлава пӑхӑнса пурӑнас-тӑк тӗрмере те ҫын пек пурӑнма, хӑтлӑхсемпе усӑ курма пулать. Кирек мӗнле лайӑх условисем пулсан та ирӗкри пурнӑҫа улӑштараймӗ. Юсанакансенчен кашниех тӑван килне каяс кун ҫывхарасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Ты с открытой душою приживешься везде. Коль Господь наградил нас всемогущей любовью, значит, нас Он и дальше не оставит в беде. Муром княҫне Питӗре тата унӑн мӑшӑрне Феврония халалланӑ кун кунта яланхиллех савӑк кӗртет. Кашнинех салтак тӳми чечекӗпе савӑнтарасси те пилӗк ҫул каяллах йӑлана кӗнӗ. Телейлӗ ҫак самантра ирӗк пирки ҫеҫ ӗмӗтленесси юлать. Ради счастья, счастья нашего, Встреть ромашковых лугов. Петр князь женой Февронии Завещали нам любовь. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков, Республика. Вӑрнар районӗнче запасри пограничниксен тата вӑрҫӑ ветеранӗсен иккӗмӗш турнирӗ иртрӗ. Мероприятие «Пограничное братство» общество организацийӗ йӗркелет. Хальхинче ӑмӑртусене 100 ытла ҫын хутшӑнчӗ. Ҫар тивӗҫне ҫӗршыв чиккинче пурнӑҫланӑ арҫынсем ӑмӑртӑва 11 районтан килсе ҫитрӗҫ. Вӗсем пурте тӗрлӗ общество организацийӗн хастарӗсем. Чи малтанах ветерансем ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ чухне пуҫне хунӑ юлташӗсене асӑнчӗҫ. Пӗр минут шӑп тӑнӑ хыҫҫӑн Вӑрнарти палӑк умне чечексем хучӗҫ. Ӑмӑртусем Химик стадионта иртрӗҫ, пӗр вӑхӑтрах спортӑн тӗрлӗ тӗсӗпе вӑй виҫрӗҫ. Волейболла, футболла вылярӗҫ, кире пуканӗ йӑтрӗҫ. Хӗҫ-пӑшала та чылай ҫул каяллахи пекех куҫ хупса та пуҫтарма пултараҫҫӗ ветерансем. Мӗнпур ӑмӑртӑва пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн турнир ҫӗнтерӳҫи иккӗмӗш хут Шупашкар команди пулчӗ. Пограничниксем хушшинче пултарулӑха чун киленӗҫне ҫавӑрнисем те сахал мар. Вӗсем уява хӑйсен юрри-сӑввипе илемлетрӗҫ. Ҫак ачасем савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑмпа, илемлӗ хусканупа, чӑваш ташшипе тӗнчене тыткӑнлама хатӗр. Эмоци ташӑ ушкӑнӗ Испанире иртнӗ Алегри фестивале хутшӑнса ҫӗнтерӳҫӗсен йышне кӗнӗ. Грузирен, Италирен, Турцирен, Польшӑран, Нидерландирен, Словакирен килнӗ пӗчӗк артистсем хушшинче чӑваш ачисем хӑйсен ӑсталӑхӗпе тӗлӗнтерме пултарнӑ. Ташӑ вӑл ирӗклӗ, ҫав вӑхӑтрах харпӑр халӑх культурине, ун аталанӑвне яр кӑтартакан пулӑм. Тӗрлӗ ҫӗршывран килнӗ 1500 ача хушшинче Эмоции ташӑ ушкӑнӗ хӑйсем чӑваш пулнине мухтанса тата савӑнса кӑтартма пултарчӗҫ. Ҫак пултарулӑх ушкӑнне ахальтен мар Эмоция ят панӑ. Хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм, илемлӗ кулӑ ачасемшӗн тӗп девиз шутланать. Тен, ҫавӑнпа та пулӗ ултӑ ҫул каялла йӗркеленнӗ ушкӑн Раҫҫейри ҫеҫ мар, тӗнче шайӗнчи тӗрлӗ конкурс лауреачӗ пулса тӑнӑ. Пӗлтӗр пӗчӗк ташӑҫӑсем пӑлхар халӑхне тӗлӗнтернӗ. Нумаях пулмасть вара Испани ҫӗршывӗн Калерия хулинчен таврӑнчӗҫ. Хореографи ушкӑнне ертсе пыракан Петр Пашков каланӑ тӑрӑх, чӑваш ташшине куракансем тӳрех тимленӗ. Ют ҫӗршыв ҫыннисем валли вара ташӑ чӑн та ҫӗнӗлӗх пулнӑ. Финала хутшӑнма сакӑр команда тивӗҫнӗ. Телейлисен шутӗнче Чӑваш Енри ҫамрӑк артистсем те. Испанири фестиваль 10 куна тӑсӑлнӑ. Килтисемсӗр тунсӑхлама вара вӑхӑт та пулман. Унта эпир чӑваш, вырӑс, тутар ташшисемпе тӗнчене паллаштартӑмӑр. Фестивале кайма эпир питӗ тӑрӑшса хатӗрлентӗмӗр. Унта эпир, унта пире питӗ лайӑх кӗтсе илчӗҫ. Пушӑ вӑхӑтра эпир тинӗсре шыва кӗтӗмӗр, ҫӗршыв паллӑ вырӑнсене, экскурсине ҫӳрерӗмӗр. Испанине кайнишӗн эпир питӗ савӑнтӑмӑр. Эпир унта хамӑр тӑшсене ташларӑмӑр, хамӑр культурӑпа паллаштартӑмӑр. Ку фестивальте тата ытти нумай ҫӗршыв ҫинчен пулнӑ ташӑ ушкӑнӗсем. Эпир вӗсемпе фотографироваться турӑмӑр, паллашрӑмӑр. Пире веҫех питӗ килӗшнӗ. Ҫамрӑксем чӑваш культурин авалхи сийне никӗс пек упраса хӑварса малалла аталантарма хатӗр. Хӑйсен пултарулӑхӗпе ҫак тивӗҫе пурнӑҫлаҫҫӗ те вӗсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дарина Игнатьева, Антон Вовк. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.